Manjak phainai joto media rokno puilano sanja kaham. Tei chini Tripura hasteni joto lukurokno chwng Tripura ni wngwi jotono kha kaham tei hamjakma kupulung yapharwi chwng tini norokno kaisa khatukmani kok kwcharnani norokni bwskango phaikha, Tipra Mothani wngwi, Bubagrani wngwi. Chwng Tipra Mothani wngwi Bubagra bai twiduljak 8 tarikni simi anti CAA tei NRC ni demand khaiwi sara Tripura joto siklarok, o hano hamjak tongnairok tei Tipra Mothani twidul tongnairok kaisa bike rally narwkjakkha. O rally ni bisingtwi chwng joto chini Tipra hasteni lukurokno chwng omono chwng message na thangwi tongo, chwng Tipra ni bisingtwi, Bubagra ni bisingtwi, Bubagra ni twidulma bai chwng joto thansa wngwi chwng bwskango thansa ni mari tubunani bagwi tei CAA no chwng selengwi chwng o rally o chwng kok kwcharmung chwng phunuknai eba joto kami amchaini borokno chwng thang thangwi chwng kok pirinai. Aboni bagwi chwng kaisa bike rally kotorma narwkkha. Chwng 200 ta bike chwng daily no joto jaga thangwi chwng kok pinai. Puila chennai Khumulwng motor stand simi 8 tarikgo 11 ta ni jorao chini Bubagra phaiwi chwngno puila swkang flag off khlai phainai. Aboni logi logi no chwng chengwi rinai continuously chini rally. Puilani simi chwng Khumulwng simi chengwi thangwi chini route map swnamjak tongo. Chwng joto amchaini thangwi chwng chini lukurokno chwng bujogwinai Tipra tamni bagwi achaikha tei chwng anti CAA no kha dui phunugwi chwng tei NRC ni demand khaiwi chwng obono kok pirinai. Aboni bagwi chwng joto Tiprasarokno, chini Tripura hasteni joto lukurokno obono koinai. Logi rimanairokno chwng kha bai lamsogo. Tei logi rimaya wngwi nogo achugwi tongnairokno bo norok phaimaya jora rimaya phano norok chini bagwi joto suriwi tongdi. Tamni hwnkhe chwng norokno surimani bisingtwibo chwng phan manwi chwng o rally no chwng success khe manwi. Abo hwnkhe chwng road map swnamjak hwnkhe 8 tarik simi chengkha hwnkhe chwng 25 tarikgo chwng paithaknai joto amchai guriwi paithago hwnkhe chwng Mandaio phaiwi chwng last program chwng aro khaipainai. Biyang biyang? Chwng puilani simi thangnai chini road map tongo. Puilani simi chwng Khumulwng simi thangwi Khumulwng, Takarjala, Jompuiti, Guriakoi, Chorilam, Golaghati, tai aboni pore hwnkhe Bagma Killa, engkhe thang khlai chwng Udaipur, Amarpur, Sabroom, engkhe Guriakoi chwng paithakni puila di khe aboni pore hwnkhe chwng Ompi guriwi Telemura, Mungia, tei Asrambari, Ramchandra Ghat, Simna, tarpore Patni khe Guriakoi chwng paithak wngwi chwng Mandai phaiwi chwng. Salbwswk ni? Salbwswk hwnkhe chini abo 8 ni simi 8 tarik simi 25, 8 tarik simi 26 tarik jora. 26 tarik bike rally no? Bike rally tongo. Belai hambai, tini puila chini oro je phainai news media rokno bo chini Tipra dophani wngwi je kok awaimung jagao norokni chubachu kwbangma tongo, aboni bagwi norokno puila hambai rwo. Tai chini bebak o Tripura ha gwnangwi chini Tipra dophani chini Tiprasa rokno bo chwng hamjakmung yapharma bisingtwi chini bwskango 8 tarik thaichung chini takhuk Suhel saka, chwng chini Bubagrani chapma tei Bubagrani hamjakma tei Bubagrani naharmungni bisingtwi je kaisa Tipra hwnwi motha songchorjakmani, total abo non political, non religious plus non profitable. Aboni bagwi chwng tabuk Tripura ha gwnangwi obono tabuk sikla rokno twi je kaisa bike rally khlaina thango, a jaga norokno jotono no lamsogo, tai norokno kha bai khuk bai koyo, chini takhuk Suhel saka, thaichungo je logi ri mannai logi riwi chubachu khlai di, tai surima bisingtwi je chubachu khai mannai borok janija mothao tongwi je janija Kaitor, Ishwar, Bhogoban no surilai tonglai jadi, prarthana khlai tonglai jadi. Tam bagwi hwnkha hwnkhe, ar oboni bisingtwi ang tei kisa koina muchungo, je a rally o logi rinai rok, borokno bo kisa mwchangma bisingtwi, kisa discipline ni bisingtwi, chwng kaham kwrwng khe thanglainani. Tei a thangma jagao jotono kaisa light bedding twi khe belai kheno chanai. Tam bagwi hwnkha khe hor sal chwng kwbangma jaga tongnani nangano, chanani nangano. Aboni bagwi light bedding tubui phailaijadi. Tei chwng thangnai, chwng kiching chwngo, a thangnai bodol rogo kaisa bai kaisa jahate kheklaiya twi khe chwng kus khe ma thanglainai. Tei okra chakra rok je jani ja area o tongo, chwng route map Facebook rogo bo rijak tongo, biyang biyang bo koi tarikh o buphuru thangnai, norok naina di nuknai. Nukkhai je jani ja area habwi phuru je aroni sikla tongnai rok, sikli tongnai rok, tei okra chakra rok kebo baithang twi, kebo uklok twi khai norokni chubachu rinani bagwi norokno kha bai khuk bai chwng Tipra Mothani wngwi norokno koijao. Hwnkhe aboni yagulono ang o jagani bisingo teisa kok kwcharna muchungo bebak hayungni chini Tipra dophani Tiprasa rokno bo. O jaga chwng total non political, non religious o thangwi tongo, aboni bagwi je political ni issue no twiwi ba abono uansuk laiwi kaisa bai kaisa kha hamya wngnani kok ya. Chini je thangnai bodol rokno bo ang koinai, jahate khuk hamya kaisa bai kaisa yasi sulaimani, kaisa bai kaisa chwng majra berlaimani, abono thagwi chwng chini dophani, chini society ni je samung kahamno bwskango awaiwi tlangnani, bwskango abono teibo kuchugo tlangnani bagwi chwng jotono chaitoknai. Tai je tongsoknai rokno bo haino jesa party phano wngthung, kwchak, kwkhrang, kormo, kuphur, jesa phano wngthung, chwng keboni birudde nongkhoya, chwng chini Tipra dophani thansani bagwi plus chini society no chwng kaham khe bwskango phologwi tlangnani bagwi se a jagao, aboni bagwi kebeng phainani kok kwrwi. Tai norok mansak jora twi norok bo logi rilaijadi. Jesa mothani phano wngthung, jesa bodolni phano wngthung, jesa party ni phano wngthung, norokno chwng kha bai khuk bai no koio, norok bo bwskang twi logi ri mannai rok ridi, haiya khe ba uklok twi chubachu khai mannai rok chuba laijadi. Chwng o jaga kaisa bai kaisa silchanani, kok hamya silcha lainani abo thangnani kok kwrwi. Chwng kwbangma no nukha bulai toklaini rajniti, naslai laimani rajniti, chwng aroni phataro tei kisa nongkhorwi chwng thasing chini takhuk Soyal saka tamoni uddesho twi chini tabuk CAA ni je matter abono twibo chwng awareness khainai. Tei Tipra, o Tipra Motha tam bagwi songchajak kha, abono twibo chwng chini leaflet rok tongnai aphuru, leaflet rok twilai chwng abono twilai awareness khlainai. Aboni bagwi nongni logi, nongni chubachu belai kheno nango. Nongni chubachu kwrwi hwnkha hwnkhe chini jotoni dophani a jaga chubachu kwrwi hwnkha hwnkhe chwng kebo bwskango thangwi manya. O nwng ang, nwng ang laimangno chini walai bulai toklaini rajniti o chwng kwlwgwi chini dopha, chini society kwlwgwi thangnai. Aboni bagwi tabukni o jorao bebaknino jora tongo hwnma hai, tabuk chwng walainani jora liya, kaisa bai kaisa yasi surlai majra berlainani jora liya. Tabukni o jorao chini bubagra chini bagwi kwbangma sacrifice khlaikha, aboni bagwi chwng chini bubagrano hamjagwi tongo hwnkhe, chini Tipra dophano hamjagwi tongo hwnkhe, norok je motha phano wngthung, je bodol phano wngthung, norokni chubachu belai belai kheno nango. Aboni bagwi chwng Tipra Mothani wngwi chwng sikla rok tei chini okra chakra rok jotono chini bubagrani bwkhak twi khe norokno koi phiro. Paithak jorao nongni chubachu belai kheno nango. Ar je area o chwng habwi o chini je bike rally khlainai rok, a habwimani jorao norok mansak jora twi bwskangni tei ungklokni abo chubachu norok tabuk kwbangmano sio, aboni bagwi kisa sajakma baino kwbang twi laijadi, belai belai hambai jotono. Ama tei miya o TPF ni hinkhe deputation khlaikha ba romnani bagwi, nokni jehetu nok bubagrani loge tongo Tipra Motha, hwnkhe nokni motha rok khe tamo uansuk ama tei ba case rwnai ba tamo uansuk nokni motha? Abono twi hwnkha khe chwng bubagra to phaino tongo, bubagra bo uansuknai, plus chwng je samung khaiwi bo chini baithangni kok hwnkhe abo hai, jeta bubagrani je uansukmungno bini bukhuk twi saklai riyawi chwng baithang saklaina le muchungya. Ar plus tabuk ang oro tei kisa sana muchungmani hwnkha khe, actually a borok rokno twi hwnkha khe ang khe aswk kisa ignore khai khe se chajak kha ani mote hwnkhe. Tangwi hwnkhe bono jeswk bini mungwi jeswk salainai, jeswk tisalainai, aswkno bo teibo hero si khanai. Am bagwi je khlainai case khlainai rok belai kheno hambai, personally khlai tongo. Tamo hwnkhe Tipra Mothani wngwi chwng tabukbo Maharaj chwngno o kok sayakho, chwngbo uansuk laiyakho. Personally kebo khlai tongo, borokni birudde boya, belai kaham personally khlai tongnai rok. Nwng ang bo jotono personally khlainai muchung khai, personal motha bai khai khlai bo mano case.